Nyanyian stecu, stecu, stelan. Jhâ' karo Amin amolodhân. Bâ makè Amin mon ta' amolodhân. Bu bhunten mon è Madhurâ nèka molodhân kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Molodhân kabbhi. Mala mon berkat ta' nyapo' ka berkat orèng Mekkasân. Bâdâ sè èberri' kipas angin tong-ngèdhângan. Kaulâ mangghi è Facebook bâdâ sè èberri'i jhâm potè odi' tong-ngèdhângan. La kaulâ sè kèr-pèkkèran mè' ta' atamanco ajâm jhâ' cangkul. Duwâ, Jo. Al-Mukarramah, Jo. Sabâb arè kapan sè lakè' dâteng ka onjhângan, ro dhuli èkala' berkadhâ pas èbitong essèna. Dhâddhi sè lakè' ro panas kopèngnga. Dhing madâ jhâ' bârna tello', Ka', èko. Arè, sara'an bân CCTV rè, Ka'. Nèka nga' mangkèn tangghâl lèkoran, pas tanya'aghi, "Kon sapa sè ghi' ta' amolotan, Lè'?" Karè kapètto èko. Ètemmo mon bi' rè sè ghi' ta' amolot. Kon Tèmès Naji, kon Pa' Sunarto, kon Pa' Sawadi, kon Pa' Mustar, kon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Utamaèpon ajunan sè molja Kyai Haji Zain Zaiduhri. Ajunan Kyai Haji Agus Salim. Ajunan Kyai Haji Ali Ridho Syukri. Bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para alim, para ulama sè ampon alèngghi tor hadir è ka'dinto tempat. Nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon ajunan Bapak Haji Muhammad Fakhrul Razi. Beliau selaku Kepala Desa Nyalabu Lao' dan juga turut hadir di tengah-tengah kita Bapak Babin Kamtibmas, juga Bapak Babinsa, jhughân bhâdhân kaulâ hormati Bapak Dedi S, Bapak Babinsa, juga Bapak Sandi. Tor jhughân ta' kalèp Jam'iyah Sholawat Al-Mubarak sè ampon mamimpin pamaosan sholawat, juga Kiai Abdul Majid selaku pangondhâng secara khusus, Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil, ghi ka'dinto Abah Haji Muhammad Husni beserta jajaran majelis keluarga sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi al-ihtifal bi Maulidin Nabi, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èkasokanè apolong asareng dhâlem kabâdâ'ân sehat, lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è nyalabu lao', tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dhâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin, Allahumma amin. Nyo'on istirahat adzan dhimèn nèka. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lèngghi bân rabuna kaulâ ajunan è kasempadhân mangkèn ka'dinto merupakan salah satu usaha dan upaya kaulâ bân ajunan ma'lè dhâddhi orèng sè salamet, bânnè coma è dhunnya, tapè kaulâ bân ajunan samoghâ'â salamet saamponna abâli dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb, para rabu? Karena sesuai pernyataan Asy-Syaikh Abdul Aziz, kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal entar dâ' ka sèttong tempat, sè tempat ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal abit ta' lè-ngallè kèya. "Innama khuliqtum lil abadi wa innama tanqiluna min darin ila dar." Manossa ka'dinto èghâbây bi' Allah, ka'dinto lil abad, untuk selamanya. "Wa innama tanqiluna min darin ila dar," cuman kaulâ bân ajunan ka'dinto tempatta nèka lè-ngallè. Erroh nèka èghâbây sakalèyan sampè' salanjhângnga ka'dinto ta' tè-matè. Dhâddhi, istilah matè nèka aslina apèsana erroh dhâri bhâdhân. Adâ' carètana erroh nèka matè. Wah, bâdâ sè nyambit, "Iyâ, mon erroh nèka ta' tè-matè, berarti padâ bân Pangèran padâ ta' tè-matè kèya." Para rabu, ca'èpon ulama tauhid, bhidhâ kaulâ bân ajunan ka'dinto qabilun lil halak, sèttong, menerima kerusakan. Allah nèka ta' sak-rosak, para rabu. Sè nomer duwâ', erroh nèka makhluk èghâbây, sementara Allah nèka Khalik sè aghâbây. Dhâddhi bhidhâ. Dhâddhi makè la padâ langgeng, sowarghâ naraka nèka langgeng kèya padâ, para rabu. Tapè bânnè pas padâ bân Pangèran, bhidhâ. Langgengnga naraka nèka èghâbây bi' Allah, sementara Allah langgeng nèka tadâ' sè aghâbây, karna sadhâjâ sè bâdâ nèka èghâbây sareng ajunanèpon Ghustè. Dhâddhi usaha kaulâ bân ajunan ma'lè salamet ka'dinto, akhèr apa? Amolodhân. Dhâddhi, molodhân nèka bisa masalamet. Ada satu kitab, nama kitabnya Haulal Ihtifal bi Maulidin Nabi. Kitab nèka ètolès sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Sè neng kitab ka'dinto As-Sayyid Muhammad, ada satu pernyataan yang pernyataan ini serupa dengan pernyataan yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Anapa kaulâ bân ajunan mè' kodhu amolodhân? Mè' kodhu amolodhân. Dhâbuna As-Sayyid Muhammad neng kitab Haulal Ihtifal, karna Abu Lahab, Abu Lahab ngghi. Abu Lahab nèka, para rabu, setiap arè Sennèn sèksana èparèngan, sebagaimana penjelasan nèka dikutip neng kitab Sahih Bukhari, Abu Lahab setiap arè Sennèn sèksana èparèngan. "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain li'itqi jariyatihi Suwaibah." Abu Lahab setiap arè Sennèn sèksana èparèngan gara-gara Abu Lahab ka'dinto amardhika'aghi budak binè'èng sè nyama Suwaibah. Bilâ sè èmardhika'aghi? Bâkto Nabi Muhammad ka'dinto èlahèrraghi. Kan carètana orèng Quraisy nèka suku-suku molja. Quraisy nèka orèng-orèng molja. Orèng Quraisy nèka ta' endâ' ka ana' binè'. Makana ca'èpon Al-Qur'an, "Idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon bâdâ orèng lahir pas binè' ana'na, maka mowana rèng towana nèka ma'ar, ceremmet, peggel, polana ana' binè' nèka èangghep bângkès, para rabu. Èangghep bângkès mon binè' ta' endâ'. Makana Sayyidina Umar nèka saamponna maso' Islam, Sayyidina Umar nèka mon solat, "Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah." Molar Sayyidina Umar. "Assalamualaikum warahmatullah." Aghellâ' Sayyidina Umar. Sahabat mator, "Ma yubkika wa ma yudhika ya Umar?" Kakè jiyâ mè' ta' bârâs. Apa sè maghellâ' kakè bân sè manangès kakè jiyâ? Ngolok salam ka kanan kakè nangès, pan ka kacèr aghellâ'. Sayyidina Umar ajâwâb, "Engko' kala' ngolok salam ka kanan sèngko' nangès, enga' ka tradisi jahiliyah orèng Quraisy sè lo' endâ' ka ana' binè', polana mon ana' binè' èangghep cacat. Ketika tang ana' lahir binè', tako' tatangghâ dhuli entar, tako' ètemmo jâ' tang ana' binè', bi' ko' dhuli èngalèyaghi lobâng èbhendhem dhi'-odhi'." Mangkana enga' ka tradisi jahiliyah binè' sè èangghep cacat tang ana' sampè' èkobhurraghi, sampè' satèya mon enga' sèngko' nangès. Mangkana ketika abhâjâng ngolok salam ka kanan, sèngko' nangès. Ketika ka kacèr ma' aghellâ', engko' jiyâ lambâ' ghi' kafir tokang ghâbâyâ Pangèran. Dhâddhi korma èbuwâng bighina kabbhi, pas èkeppel èbentuk Lata Uzza, sembhâ bi' ko'. Marè sembhâ lapar, èkakan. Dhâddhi Pangèran jiyâ engko' marè abi' duwâ' lambâ', mangkana. Ko' jiyâ sampè' satèya mon enga', aghellâ' enga' ka Pangèran sè èkakan bi' ko'. Dhâddhi tradisi jahiliyah nèka ta' endâ' ka ana' binè', para rabu. Ta' endâ' ka ana' binè'. Mon binè' aib. Mon binè' èangghep apes, èangghep èna. Bahkan è jahiliyah nèka lambâ' ghellâ' non. Ketika bâdâ rèng binè' nèka menstruasi, ketika haid, nèka ta' ollè apolong bân sè lakè', èpalaèn. Ngakan ta' ollè apolong, tèdung èpalaèn. Sanèka dhimèn. Dhâddhi èangghep cè' apessa rèng binè' nèka. Sehingga ketika Nabi Muhammad ka'dinto dilahirkan, karena kebetulan rèng seppona Nabi Muhammad, Sayyid Abdullah, wafat è Madinah. Ketika kehamilan 6 bulân, bâdâ sè adhâbu 2 bulân, Sayyid Abdullah rèng seppona Nabi Muhammad nèka adhâghâng. Ketika bâdâ è Madinah, yang waktu itu masih belum Madinah, tapi Yasrib atau Thaibah, nèka songkan Sayyid Abdullah, akhirnya istirahat è sèttong kabilah, nyamana kabilah Bani Najjar. Sayyid Abdullah nèka wafat. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka yatim kandungan. Yang bertanggung jawab atas kehamilan Siti Aminah sèra? Abu Lahab. Abu Lahab nèka para rabu tarètanna Sayyid Abdullah. Èparra Siti Aminah. Nèka yang bertanggung jawab. Dhâddhi nèka sè ajâgâ. Lah, ketika Siti Aminah mau melahirkan dan lahir pada hari Senin subuh, budak binèna Abu Lahab nèka sè alaporan ka Abu Lahab. Dhâddhi, dhimèn nèka bâdâ istilah budak. Budak nèka jhâ' sè kèng mangkèn pembantu. Kèng budak nèka bisa diperjualbelikan. Larang budak nèka jhâ' mangkèn. Saarghâna mobil jhâ' mangkèn 100 juta, 70 juta, sènè larang. Karena budak nèka bânnè coma bisa èpalako, tapè bisa èkalako. Èngghi. Budak nèka para rabu ollè kapolong tèdung bi' majikanna. Budak nèka. Ollè. Mon orèng lakè' abinè èbâtessè empa', mon budak nèka andi' 10 ta' napa kor soghi. Ollè kapolong tèdung, coma mon èkapolong tèdung pas andi' ana', budak nèka èkoca' ummul walad. Ketika majikanna matè, pas merdeka nèka, dhâddhi orèng merdeka. Dhâddhi, mon èkapolong tèdung, bisa rogi majikanna, karena ta' nèng juwâl pas dhâddhi orèng merdeka marèn. Ollè kapolong tèdung. Tapè sè rata-rata nèka èpalako, lako napa sè nè? Mangkèn polana tadâ', jhâ' bâdâ'â ghulâ mellè makè empa'. Bâh, èpalako maksodda. Èpalako sapowan. Saè ma' kè' ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi budak binèna Suwaibah nèka sè biyasa nèggu Siti Aminah. Lah, ketika Senin sobbhu nèka, para rabu Siti Aminah nèka lahir, akhirnya Suwaibah nèka alapor ka Abu Lahab. "Tuan, Tuan, Siti Aminah sudah lahir, Tuan." "Rembi' Suwaibah?" "Èngghi." "Lakè' apa binè'?" Tanya'aghi lakè' binè', èngghi Abu Lahab nèka. Mon jhâ' sakènga binè', èkobhurraghi dhi'-odhi' kèya nèka. Sala ta' noro' andi' ana' pas ghi' binè'. Kan ca'na rèng Quraisy nèka bângkès katempowan nyamana nèka. Ta' noro' andi' ana' dhibi', sementara ana' binè' èangghep bângkès, mon pas sampè' binè', tantona kan Abu Lahab sè bângkès kan. Dhâddhi, ètanya'aghi, "Lakè' apa binè'?" Lakè', Towan. Buh, èkabâlâ lakè' rè Abu Lahab sennengnga luar biasa, para rabu. Apa napa? Abâ'na penanggung jawab Siti Aminah karna tarètanna sèdhâ. Pas lahir lakè', sementara abâ'na tokoh masyarakat, ta' dus-nodusi, andi' ponakan lakè' nèka lho, bhunga. Abu Lahab nèka bhunga. Kadhârina bhunga, Suwaibah sè lapor langsung èmardhika'aghi. "Kakè mardhika, Suwaibah, kakè mardhika. Kakè bânnè tang budhâk, mardhika kakè." Langsung èmardhika'aghi, para rabu. Abu Lahab nèka pas berka' ka Ka'bah, pas alènglèng è Ka'bah nèka sambi aget-joget, sambi anye-nyanyeyan, "Stecus, stecus, telan." Bâdâ Abu Lahab a-TikTok-an, tok-tok sakalè. A-TikTok-an nèko. Hah? India. Bâ Abu Lahab soro nyanyi India, bin. Pola nyangghu dâri Bombay, Abu Lahab, bin. Nèka pamolè kadâ' nèka. Us, molè, Us. Ma' nangès, Us. Ma' èlang cèthagghâ, Us. Allahumma sholli ala Muhammad. Kejadian ini direkam, para rabu. Kejadian Abu Lahab memerdekakan Suwaibah. Abu Lahab begitu bahagia dengan kelahiran Nabi Muhammad. Ini dicatat oleh sejarah. Bagaimana Abu Lahab pernah bahagia waktu Nabi Muhammad èlahèrraghi, sakèng dâri bhungana sampè' dhunnya èkorbhânnaghi. Kan dhunnya Suwaibah nèka kan dhunnya, jhâ' èjhuwâlâ kan pèssè bânnya' nèka. Tapè sakèng dâri bhungana Suwaibah nèka èmerdèka'aghi. Bahkan dalam satu keterangan, Suwaibah gara-gara dimerdekakan oleh Abu Lahab, Suwaibah nèka abâli polè ka dâlemma Sayyidatuna Aminah, bahkan Suwaibah nèka sempat nyosowè Ghustè Nabi Muhammad. Sehingga dalam satu keterangan, Nabi Muhammad ka'dinto sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, sempat nyoso dâ' ka Suwaibah, budhâk binè'èng Abu Lahab, para rabu. Lah, gara-gara dhunnyana Abu Lahab èkorbhânnaghi sakèng dâri bhunga nèka lho. Nèka sè neng kètab Haulal Ihtifal bi Maulidin Nabi. Abu Lahab setiap arè Senin èparèngan sèksana li'itqi jariyatihi Suwaibah. Gara-gara Abu Lahab budhâ'na èmerdèka'aghi karna nunju'aghi sennengnga atè atas lahirra Nabi Muhammad. Abu Lahab nèka maso' naraka, mè' ta' maso' naraka. Jhâ' saamponna Nabi Muhammad nèka dhâddhi rasul, Abu Lahab justru ta' endâ', gengsi sè noro' aponakan. Ta' endâ' Abu Lahab. Abu Lahab nèka pagghun kapèr. Abu Lahab nèka matèna matè kapèr. Bahkan Abu Lahab nèka ghi' ta' matè. Abu Lahab nèka ghi' odi'. Bi' Allah ampon ènyata'aghi jhâ' Abu Lahab nèka bhâkal maso' naraka. Kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Calaka kaduwâ tanangnga Abu Lahab. Nèka ca'èpon ulama, bânnè tanangnga tok sè calaka. Abu Lahab nèka calaka kabbhi bân dhân-bhâdhânna. Dhâddhi, sè èsebbhut tanangnga, tapè sè èmaksod maso' naraka kabbhi. Nèka nyamana neng kètab nèka èsebbhuttaghi bâdâ itlaqul juz wa iradatul kull. Èsebbhut sabâgiyân, tapè sè èkarebbhaghi kabbhi. Bâdâ bân kanto, wah, kakè nemmo mat rowa. Tao ghu teman nemmo èlong ngalèkang ko'. Nèka sè maksod bânnè pas èlong aghâlâjâr kadhibi' dâ' iyâ bânnè. Maksodda lo' toman tapangghi sanèka lè bân orèngnga. Abu Lahab ghi' odi', ghi' ta' matè, para rabu. Abu Lahab ghi' odi' ampon ènyata'aghi calaka kalabân ayat tabbat. Tabbat nèka tamaso' ayat sè cè' masennengnga ka ghulâ bân ajunan mon tempona atarawi. Senneng mon la tabbat nèka. Wah, marè. Mon teppa' ka matinggal pas èbâca dâ'-adâ' tabbat. Dhâddhi Abu Lahab nèka ènyata'aghi calaka molaè ghi' odi', ghi' ta' matè lè kabâlâ maso' naraka. Ingkar ka Nabi Muhammad, kafir ka Nabi Muhammad, matè kafir Abu Lahab. Kèng Abu Lahab nèka istimewa. Napa istimewa? Abu Lahab nèka meskipun maso' naraka, bân arè Sennèn èparèngan. Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain. Setiap arè Sennèn sèksana Abu Lahab èparèngan. Orèng kafir sè laèn panas potthon è naraka. Untuk Abu Lahab setiap arè Sennèn bân malem Sennèn nga'-anga' koko. Mè' aghellâ' pola apolongan. Macem nyaman, cang, deh. Daripada amat salamet kabbhi, ghi. Ca'èpon ulama, para rabu. Mon Abu Lahab sè kafir saos, mon Abu Lahab bi' Qur'an sè ènyata'aghi calaka saos, bân arè Sennèn sèksana bisa rèngan ghârâ-ghârâ toman bhunga bâkto lahèrra Nabi Muhammad sampè' dhunnyana èkorbhânnaghi, pas dâ' remma rèng nyalabu lao' sè bân taon amolodhân bânnè sakalèyan, dhunnyana èpakalowar bân taon, kèng nonjhu'aghi sennengnga atè attas lahèrra Nabi Muhammad è bulân mangkèn. Maka, mon Abu Lahab saos ka'dinto istimewa ghârâ-ghârâ toman senneng bâkto lahèrra Nabi Muhammad, maka rèng nyalabu lao' sè amolodhân jhâ' kobâtèr, pastè ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Jhâ' karo amin amolodhân. Bâ makè amin mon ta' amolodhân. Bu bhunten mon è Madhurâ nèka molodhân kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Molodhân kabbhi, mala mon berkat ta' nyapo' ka berkatta rèng Mekkasân. Bâdâ sè èberri'aghi pasangèn tong-ngèdhângan. Kaulâ mangghi è Facebook bâdâ sè èberri'i jhâm potè odi' tong-ngèdhângan. La kaulâ sè kèr-pèkkèran mè' ta' atamanco ajâm jhâ' cangkul. Ènggi bâdâ Facebook, cèr-cèr tong-ngèdhângan ajâm odi', Ka'. Oh, pokok mon rèng nyalabu nè jhâ' kobâtèr, maso' sowarghâ bân jhâm-ajhâmma budiyân ka sowarghâ. Mangkana, molodhân nèka ta' wajib para rabu. Bâlâkar bânnè kalakowan wajib, kèng ca'èpon ulama, mon bisa jhâ' sampè' ta' amolodhân. Lakar ta' wajib, masalah kèng sampèyan ta' kasokan ka molodhân, ta' apa-apa, yâ, atorè. Kèng ta' osa co-ngoco orèng sè amolodhân para rabu. Karna orèng sè bhunga dâ' lahèrra Nabi Muhammad nèka ampon abhuktè istimewa. Ampon abhuktè. Orèng andi' obâng 5 juta èghibâ adhâghâng, nèka ghi' tong-ontongan, bisa rogi, bisa ontong nèka. Kèng orèng sè andi' obâng 5 juta èkamolodhân nèka tadâ' rogina, pastè ontong. Dalilla, Abu Lahab. Jelas, jelas. Bânnè ka ca'èpon ulama, neng kitab-kitab Imam Jalaluddin As-Suyuti kembalinya kepada Abu Lahab. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki nèka kembalinya kepada Abu Lahab. Mon sè kafir saos ghi' istimewa ghârâ-ghârâ toman senneng dâ' lahèrra Nabi Muhammad, pas dâ' remma sè Islam ta' istimewa. Amin, ko, Ka'? Cengngeng. Lah, karna sanèka, para rabu, karna sanèka. Jhâ' sakènga sè salamet nèka orèng bhâghus, lambâ' nèka. Sè salamet nèka orèng bhâghus. Kaulâ bân ajunan kobâtèr tako' ta' salamet, tako' bhâghussa ta' padâ. Jhâ' sè istimewa sè èparèngan sèksa nèka orèng kafir, para rabu. Bi' Qur'an ènyata'aghi naraka. Nèka ghi' bisa èpadhemmang sèksana. Pas dâ' remma kaulâ bân ajunan sè Islam, sè è Qur'an ta' ènyata'aghi calaka, nèka pas ta' salamet kalabân molodhân. Amin. Allahumma. Mangkana, jhâ' sampè' ta' amolodhân. Masalah kèng carana, kasokan bebas. Sè penting molodhân nèka idharus surur bimaji'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampa'aghi bhungana atè kalabân lahèrra Nabi Muhammad. Carana bebas. Amolodhân perroma nga' mangkèn nèka saè. Mampu jhâng-onjhâng tatangghâ, saè. Ta' mampu jhâng-onjhâng, jhâ' maksa, mon ta' mampu ngonjhâng, ta' osa ngonjhâng, Ka'. Tako' sertifikatta ghi' ngènep ka BMT. Ghi' mampu ngonjhâng 20, jhâ' ngonjhâng 100. Mon mampuna acara kènè', jhâ' jhâ-parajâ. Jhâ' jhâ-parajâ. Tako' ka Sorbhâjâ, nompa' dokar. Acarana rajâ, ollèna Bank Mekar. Kaulâ ngabâlâ man-kamman, jhâ' sampè' ta' amolod, kèng ta' langkong, jhâ' sampè' aotang amolodhân nèka. Amolod kèng jhâ' sampè' aotang, jhâ' jhâ-ngajhâ, ngala' samampuna saos. Pala mampuna ngonjhâng 20, yâ 20, jhâ' amolodhân arapa sè nèka, jhâ' padâ. Ta' mampu 20, ngonjhâng 10 sè bisa, amolodhân 10 orèng nèka padâ ta' napa, Ka'. Mampuna ngonjhâng kalèma', anapa makè kalèma'? La ngonjhâng ponakan, majhâdhi', èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Pala ta' mampu ngonjhâng, dubellâsân kadhi dhi'-bâri' engkassa ka masjid, padâ molodhân ka masjid. Sè pentèng ghulâ bân ajunan nèka ro'-noro'. Nampa'aghi bhungana atè ka masjid, pala ta' bisa jhâng-onjhâng orèng, dubellâsân ka masjid. Apa sè bâdâ è dâpor torè sombhângaghi. Andi' gheddhâng, ghibâ ka masjid. Molèna ghibâ apel bân samangka. Sapa ngoca' èporop, yâ? Èporop dâ' remma, Gus. Lè mon mangkaddhâ ngibâ gheddhâng, molèna ngibâ gheddhâng kan burung sè èbâghi gheddhâng ajâ, Gus. Dhâddhi, gheddhâng nèka èsadhâka'aghi, molèna jâ ollèna sè arebbhu' dâ. Barokana molodhân, bhunten ta' ponapa. Ta' osa jâ-ngajâ, tèghâl ta' osa jâ-ngajâ molodhân. Mon mampu èparajâ, parajâ. Mon mampu èparajâ, jhâ' pakènè', tako' pèssèna kakan rap-rap. Kèng mon ta' mampu èparajâ, jhâ' maksa. Mon sampè' aotang, ta' osa amolodhân. Ghulâ ngabâlâ man-kamman, mon sampè' aotang, ta' osa amolodhân. Tèghâl ka masjid saos. Anapa? Oh, mekkar. Èngghi mangkèn mekkar, tako' pan matè èpatèrkep budiyân jhâ' cem-macem. Bâ mon pas sampè' aotang bi' marghâna molodhân, bi' marghâna sè amolodhân aotang, pas ta' bisa majâr, pas matè, pas dâmma, pas. Lah Nabi Muhammad nèka kan, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum." Azizun, berrâ', alaihi, dâ' ka Nabi Muhammad, ma anittum, ponapa sè maberrâ' ka sampèyan. Nabi Muhammad nèka berrâ' mon sampèyan nèka berrâ'. Nabi Muhammad nèka sossa marghâ sossana sampèyan. Nabi Muhammad nèka ruwet mon sampèyan ruwet. Sampèyan amolodhân aghi tang-taotang nèka kan maberrâ' ka sampèyan. Dhâddhi mon sampè' tang-taotang nèka sampèyan bânnè mabhunga, maruwet ka Nabi Muhammad. Tèghâl pala ta' bisa, ngala'-ngala' sabiyasa bhâi. Pala ta' mampu èpabânnya', tèghâl padhidhi. Ta' mampu jhâng-onjhâng orèng, sadhâka biyasa padâ. Sadhâka ta' bisa, iyâ, maca sholawat pabânnya' niyattaghi nèka molodhân ghulâ. Padâ para rabu, jhâ' samaksa. Sè pentèng ghulâ bân ajunan usaha amolod. Masalah urusan mampu rajâ ta' mampu rajâ, tèghâl. Karna sè bânnya' mangkèn terkadang pas jhung-jhungan bân tatangghâ. Ma' bisa. Duwâ, jo. Al-Mukarramah, jo. Sabâb arè kapan sè lakè' dâteng ka onjhângan, ro dhuli èkala' berkadhâ pas èbitong essèna. Dhâddhi sè lakè' ro panas kopèngnga. Dhing madâ jâ bârna tello' ka'è. Arè, sara'an bân CCTV rè, Ka'. Nèka nga' mangkèn tangghâl lèkoran, pas tanya'aghi, "Kon sapa sè ghi' ta' amolodhân, Lè'?" Karè kapètto, ètemmo mon bi' rè sè ghi' ta' amolod. Kon Tèmès Naji, kon Pa' Sunarto, kon Pa' Sawadi, kon Pa' Mustar, kon Gus. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, paham iki? Paham? Bân mangkana molodhân nèka para rabu. Kalabân molodhân jhâ' kobâtèr, ghulâ bân ajunan bhâkal salamet kabbhi. Amin. Nèka bhârâng ampon abhuktè nèka, mangkana bhârâng ampon abhuktè. Dhâddhi nèka bânnè coma sekedar wacana. Nèka ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ampon abhuktè. Mangkana kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' ta' amolod. Pa'-napa'a saos mon la bâdâ sangkut paut bân Nabi Muhammad nèka pastè bhâjjhrâ, pastè molja. Amin, Allahumma. Mè' ghulâ bân sampèyan sè mangkèn amolod, angabhunga dâ' kalahèran Nabi Muhammad nèka ta' salamet. Salaèn ampon ghi' bhuru nyata'aghi bahwa neng kètab Haulal Ihtifal ketika ka'dinto. Para rabu, Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka nolès kètab. Nyamana kètabbhâ Husnul Maqsid fi A'malil Maulid. Husnul Maqsid fi A'malil Maulid. Al-Imam Suyuti neng kètab Husnul Maqsid nèka abahas bahwa è dâlem samènggu nèka arè sè tadâ' kabhâghussâ sakalè nèka arè Sennèn, para rabu. Dhâddhi è dâlem samènggu, arè sè tadâ' kabhecce'anna sakalè nèka arè Sennèn nèka adâ' ce'-beccè'na sakalè, adâ' keistimewaanna sakalè. Mangkana ca'èpon Imam Suyuti, arè Sennèn nèka èdhâddhiyâghi arè lahèrra Nabi Muhammad, Nabi Muhammad èlahèrraghi neng arè Sennèn. Apa-napa sabâb? Karna mon Nabi Muhammad èlahèrraghi è arè Jum'at, rèng nyalabu lao' nèka pas adhâbu sanèka, "Iyâ mè' ta' moljâ'â Nabi Muhammad, jhâ' lahèrra bhâi teppa' ka Jum'addhâ nèka." Kan sanèka, kan? È nyalabu nè mon bâdâ na'-kana' rembi' kan ètorè parembi'in, kan? Kan coba kato pas bâdâ rèng rembi', ana'na binè', rembi' rebbhu manis. Tatangghâ pas ngoca', "Lekkas alakè, rè." Arapa? Rembi' nès-manès. Dhâddhi mon sè dhuli matè nyangghu rembi' èng-paèng, ara. Bulân è dhâlem sataon nèka sè palèng tadâ' kaistimewaanna sakalè, nèka bulân Rabiul Awal, bulân mangkèn adâ' ghus-bhâghussa sakalè. Mangkana Nabi Muhammad, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti, èpèlè bulân Rabiul Awal untuk èlahèrraghi. Karna mon Nabi Muhammad èlahèrraghi è bulân Ramadan, manossa bhâkal nyangka, "Yâ molja pa ta' molja'a, jhâ' rèngan rembi'na bâ teppa' ka pasa'an." Seakan-akan Nabi Muhammad molja kèng ngampong ka malem Sennèn, seakan-akan Nabi Muhammad molja kèng ngampong ka bulân pasa, para rabu. Bhunten, Nabi Muhammad nèka molja ta' ngampong ka malem. Nabi Muhammad nèka molja ta' ngampong ka bulân. Justru arè Sennèn pas dhâddhi molja ghârâ-ghârâ èlahèrè Nabi Muhammad. Lambâ' Sennèn nèka tadâ' kaistimewaanna sama sakalè. Ghârâ-ghârâ èlahèrè Nabi Muhammad, malem Sennèn kattokan pas molja. Shalawat Jailanian malem Sennèn, kompolan istighosah malem Sennèn, kompolan shalawat nariyah malem Sennèn, kompolan tahlilan malem Sennèn. Pasa sonnat arè Sennèn, pas molja arè Sennèn ghârâ-ghârâ akattèng dâ' kamolja'anna Nabi Muhammad. Bânnè Nabi Muhammad sè ngampong ka malem, tapè sèra saos mon bâdâ sangkut paut bân Nabi Muhammad pastè molja. Bulân mangkèn, bulân Molod nèka, otabâ bulân Rabiul Awal. Bânnè Nabi Muhammad sè ngampong ka bulân, justru polana bulân mangkèn èlahèrè Nabi Muhammad. Rabiul Awal nèka lambâ' tadâ' kamolja'anna sakalè. Ghârâ-ghârâ èlahèrè Nabi Muhammad è bulân Rabiul Awal, bulân mangkèn nèka pas molja. Ghâjâ' molja bulân Molod mangkèn. Molja napa ta' molja? Mè' molja. Ngampong ka Nabi Muhammad. Abâ, ghâlânon sakèng dhâri moljana bulân Molod nèka, Ka'. Ghâlânon sapora. È bulân Molod nèka napa-napa polè kèyaè. Orèng tanè bhândhu' mon è bulân Molod. Apa bhândhu'? Abâ. Haram mon è bulân Takèpè ta' kèra bhândhu' sampèyan. Sapa ngonjhânga? Kèng mon bulân mangkèn èbitong, ghi' lagghu, mordhâjâna. Rè'-narè', ka bârâ' lorong. Lem-malem, mor jhâlân. Wah, èbitong. Empèyan nèka mangkèn mon arè-arè sabiyasa mungkin kèyaè katamoyan, sakejjhâ' katamoyan acabis ngonjhânga. Mangkèn makè sampèyan padâ lar-kalar tamoy sè ngonjhâng. Kèng coma abidhâna ta' ngèbâ amplop. Iyâ, iyâ, jhâ' dengan bâgi empèyan ta' èberri' kopi kan la padâ. Èngghi, kan? Sampè' empèyan mon ajhâlân ka samangkèn. Jhâ' pakosong roma, jhâ' u-jhâu, tako' bâdâ rèng jhâ' ngonjhâng ta' ètemmo dhâggi'. Sakèng dhâri moljâna bulân Molod nèka mangkèn, abâ. Bânnè karo kèyaè, ustad bân bhindhârâ, jhâ' makè rèng tanè mangkèn nèka ollè berkat, Ka'. Bhender. Nèka marghâna bulân Molod nèka, mon bânnè bulân Molod ta' bisa nga' nèka, Ka'. Mangkana molodhân nèka para rabu mon kadhi compo' dân ghulâ nèka 3 bulân. Karna perroma'an molodhân jemaah kompolan standar 170. Nèka 3 bulân, Sappar, Molod, Rasol. Dhâddhi 3 bulân. Manabi è Nyowates nèka, èpamarè saarè. Perroma'an molodhân kèng èpateppa' tangghâl 12. Dhâddhi kaonjhângan molaè marè sobbhu ngallè, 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 ngallè sampè' Isya, berkat ollè ghân bâllung sak. Iyâ sè bâu mon, iyâ kan lo' masa'an kabbhi jhâ' bâdâ matta'anna polè. Mon nya' lettè ghu bâu. Ghi' papolong sakalèyan. Carana cem-macem. Nèka sakèng dhâri moljâna bulân Molod mangkèn. Pa'-napa'a saos, pokok mon la bâdâ sangkut paut bân Nabi Muhammad nèka pastè molja para rabu. Napa'a saos? Siti Aminah. Siti Aminah gara-gara yang di kehamilannya ini Nabi Muhammad. Kehamilan itu adalah kehamilan istimewa. Ta' padâ bân orèng ngandung è nyalabu nèka. Coba, dhâggi' sabellunna maca shalawat nèko ta' bâdâ bacaan. "Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha at-talqu bi idzni rabbil khalqi wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badaru fi tamamih." Mahallul qiyam dâ' emma, Ka'. Berarti soro molè ghulâ bi' empèyan. Cè' mahallul qiyam marèna pangajiân, balè pamanjhângnga ka adâ'. Iyâ, mayu mon dâ' iyâ la, ko' mon. Napa? India. Rabbana Karim. Acara molodhân mènta lagu India sini. Yâ enjâ' bânnè ta' ollè alagu, cuman mon molodhân coba lagu sè bâdâ sangkut paut bân Nabi Muhammad. Kan bâsaè, kan? Mari, oh mari, mari. Yâ, yâ. Baca sholawat Nabi agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Iyâ, marè. Dâpa' ka dimma ghi' buru. Tokar bâdâ na', Gus, marè. Mala maju, mon tako' ngèbâ kanca dinna'. Atokar dinna', Gus. Allahumma sholli ala Muhammad. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله. Ta' bu-ambu Sayyidatuna Aminah mangghi keistimewaan ketika hamil. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله. Kamoljâ'ân bân keistimewaanna Nabi Muhammad ka'dinto èpangghi molaè ghi' kahamilan Sayyidatuna Aminah. Ponapa? Ulama adhâbu, Siti Aminah nèka ketika ngandung, padhâ'ârna ta' sajân rajâ. Kanto mon rèng ngandung kan jân rajâ, kan jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, pan 9 bulân paènga' Pajero. Kapala 9 bulân padâ karèna pètè' bân kocèng sè kènèng bânnya'. Bocah ta' èkatèla jâ' dâ' iyâ. Menjeling. Sayyidatuna Aminah nèka ketika hamil Nabi Muhammad, nèka bhunten ta' sajân rajâ padhâ'ârân nèka padâ bhândhing ta' hamil. Ta' ngèdhâm, ta' bâu. Bo mon kanto kandheng sabârâng, bâu nasè', tandhâ' nasè', lontong èpaghemmet. Kan nasè' tandhâ' katopa' èpatadâ' sakalè, dâ' remmen. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, bâdâ ghulâ toman mangghi rèng binè' ngandung, pas bâu kalambhi, Ka'. Tandhâ' sakalè, karo kèng, pokok karo kèng sampèran malolo, tandhâ' napa sakalè. Oh, èpangandung polè biyasa lakè. Ajâ ro ghibâ ka Agus, ghibâ molè rè, Gus, rè, Gus. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' bherteng, ta' sakè', para rabu. Ta' sajân rajâ. Pokokna ca'èpon ulama, Sayyidatuna Aminah ketika hamil Nabi Muhammad sè padâ bân rèng nyalabu lao', coma sèttong. Siti Aminah ketika hamil Nabi Muhammad tidak mengalami haid. Cuma itu. Sè laèn nèka ta' padâ. Lo' sajân rajâ, lo' bherteng, lo' sakè'. Apakah cuma kehamilannya? Ila nihayati tamami hamlih. Bânnè coma bâkto hamil, tapè sampè' rembi'na. Ila nihayati tamami hamlih, sampè' lahir Nabi Muhammad. Kelahiran itu adalah kelahiran yang istimewa, ta' padâ bân rèng kanto rembi'. Bu, kanto mon rembi' aghâjâ' sibuk. Malao' èjâgâi, madâjâ èsosol, bidhânna ta' ollè tèdung, pas neng-neng dâ' iyâ. Buk. Terros, tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan lewat mulut. Tarik napas, tahan sampai duhur. Siti Aminah nèka bhunten para rabu. Bahkan ca'èpon ulama, "Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyatin ma'a Maryami binti Imrani." Bahkan ketika Nabi Muhammad akan dilahirkan, Allah matoron empa' bidadari dâri sowarghâ. Sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' orèng binè' la maso' sowarghâ, èpakalowar polè untuk dhâddhi bidhânna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahir, ta' cokop bidhân nyalabu lao' rè, Bu Yuni, Bu Lisa, Bu Tuti, Bu Linda, Bu Dewi, ta' cokop. Bidhânna napa? Ma' apal? Apal ghulâ. Mon bâgiyân sè nè'-binè'an apal kabbhi ghulâ. Malah nomer HP-na bâdâ, pola mènta'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bidan empa' bidadari dâri sowarghâ. Sè duwâ' asli bidadari. Sè duwâ' orèng binè' molja la maso' ka sowarghâ èpakalowar polè untuk dhâddhi bidanna Nabi Muhammad. Sèra sè duwâ'? Asiyah ma'a Maryam. Asiyah binti Muzahim, Maryam binti Imran. Sèra Maryam binti Imran? Rèng seppona Nabi Isa. Sèra Asiyah binti Muzahim? Binèna Fir'aun, laknatullah. Fir'aunna maso' naraka, binèna maso'. Mangkana ghulâ serrèng bâdâ paro pangajiân, ta' langkong bu-kembuk, mon atokar jhâ' ampo ngoca', "Rèng binè' jhâ' apacang lakèna, Ka'. Apacang imam, mon lakèna bhâghus maghi binèna." Jhâ' dâ' iyâ, Fir'aunna bângkès, binèna iman maso'. Kan berarti lo' pas kabbhi nèka, bâdâ pengecualian. Empèyan mon bâdâ soro mèlè, ka'emma ango', lakè sè enga' Fir'aun, napa lakè sè enga' Nabi Nuh? Enga' Fir'aun napa enga' Nabi Nuh? Nah, Nabi Nuh jiyâ binèna maso' naraka. Dhâddhi Nabi Nuh nèka sabhâligghâ Fir'aun. Fir'aun sè lakè' maso' naraka, sè binè' maso'. Nabi Nuh sè lakè' sè maso' sowarghâ, sè binè' maso'. Ah, bâdâ sè nomer tello', Bu'. Nabi Ibrahim sè lakè' maso' sowarghâ, sè binè' maso' sowarghâ. Mon èsoro mèlè, lakè Fir'aun, Nabi Nuh, napa Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim rè binèna duwâ'. Apa adâ' iyâ è budi, Pak? È budi langsung adâ'-adâ' adâ' iyâ. Ca'na nè'-binè', ma' ngonjhâng jiyâ, Pak. Pajungan emmas. Ca'na Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Pajungan emmas. Engko' nè'-binè' nyabbit dina pajunganna ghâddhâng bhâi engko'. Tèghâl, mandhâr nga' Nabi Muhammad ta' ènggi? Nabi Muhammad rajina 11, Bu. Wuh, jadi, biasa aja kali. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Pola ngonjhâng Bruddin kèng teppa' ka engko' dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kelahiran ini adalah kelahiran istimewa, para rabu. Sè sampè' dhâbuna ulama, "Wa la yuladu bi makhrajil baul." Nabi Muhammad ta' èlahèrraghi lèbât lan-jhâlân normal. Bhunten. Anapa? Karna lan-jhâlân normal nèka èlèbâdhi kotoran. Nabi Muhammad èraksa. Sakèng dhâri moljâna Nabi Muhammad, tidak dilahirkan dari jalan normal. Èghâbâyyaghi jhâlân anyar sareng bidadari nèka. È ka'dimma? È bâbâna bujel, è attassa jel-bujellân. Wulida makhtunan, dilahirkan dalam sudah keadaan berkhitan. Ampon lastarè asonnat. Wulida makhulan, èlahèrraghi dâlem kabâdâ'ân sudah bercelak mata. Nadhifan, bersè para rabu. Bahkan dâlem kabâdâ'ân tèra' bhâdhânna bân bâuna ro'om. Nèka Nabi Muhammad. Salèrana ro'om ampon bhâdhânna tèra', nèka molaè lahir. Makanya kalau ada yang menyatakan Nabi Muhammad waktu kecil sama dengan orang-orang kecil biasa, bhunten, Nabi Muhammad nèka ta' padâ. Pas bâdâ sè adhâbu, "Ya, mon Nabi Muhammad ro'om molaè ghi' kènè', mon Nabi Muhammad bhâdhânna tèra' molaè ghi' kènè', tantona bi' rèng kafir la èpatè'è molaè ghi' kènè' ta' sampè' rajâ." Oh, bhunten. Ada satu ulama di Madura, asmana Yai Haji Muhammad Ghazali Muhammad Fathullah. Beliau salah satu ulama produktif di Madura, karangan kitabnya banyak luar biasa, dari Sampang. Beliau ka'dinto termasuk sedulur dari Kiai Haji Barizi Muhammad Fathullah. Madhurâ nèka bâdâ ulama sè ghi' biyasa ngarang kètab. Dhâddhi Kiai Ghazali nèka kètabbhâ bânnya'. Kalau bagian timur nèka bâdâ asmana Kiai Haji Taifur Ali Wafa, Ambunten, Sumenep nèka. Mangkèn orèngnga ghi' bâdâ, kètabbhâ bânnya' karanganna. Kè Ghazali nèka adhâbu, para rabu, Nabi Muhammad nèka lakar tèra' bâgi' kènè' bâdânna. Tèra' bâgi' kènè' nèka lè. Ro'om bâgi' kènè' bâuna. Kèng ta' sadhâjâ orèng onèng ka tèra' bân ka ro'omma bâdânna Nabi Muhammad. Ta' sadhâjâ orèng onèng. Ca'èpon Kè Ghazali, ta' osa Nabi Muhammad, sampèyan ngangghuy mènnya' ro'om. Orèng sè bâdâ è dhi'na sampèyan ta' sadhâjâ bisa onèng ka mènnya' ro'omma sampèyan. Orèng sè andi' panyakèt pengpeng, ta' kèra onèng ka mènnya' ro'omma sampèyan. Orang yang punya penyakit pang-pang. Apa kan èngghi, kan? Ajunan kalambhi bâthèk, ajunan akalambhi batik, kalambhi potè polos. Orèng ghâlânon sè ngaghungè panyakèt tèngal ta' kèra onèng ka kalambhina ajunan. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka tèra' molaè ghi' kènè'. Ro'om molaè ghi' kènè'. Kèng ta' sadhâjâ orèng onèng ka ro'om bân ka tèra'na bâdânna Nabi Muhammad. Orèng-orèng sè atèna atotop kalabân kakafiran nèka ta' onèng, para rabu. Jelas? Apa? Sampèyan mon terro onèng, jhâ' bahwa ka mènnya' ro'om bâ ghulâ bân ajunan mon andi' panyakèt nèka ta' onèng. Ghi' 2021 ketika osom panyakèt corona ro, Ka'. Toman teppa' nèka. Sè pas makè la mènnya' ro'om adâ' bâuna. Ghulâ nèka balsem ta' abâu. Napa saos ka èlong nèka la pas ta' èghârâssa kabbhi. Kèng mon pèpè ghi' kènèng jâgâ. Nèka Nabi Muhammad para rabu. Dhâddhi molaè ghi' kènè'. Mangkana ca'na hadrane, "Wa kafful Mustafa kal wardi nadi, wa itruha yabqa idza massat ayadi." Nabi Muhammad nèka mon sampè' astana sahabat, nyeddhing ka astana Nabi Muhammad, ngallè pellona. Mon karo tello arè, cekka' ro'omma astana Nabi Muhammad, cekka' ka sahabat nèka para rabu. Nabi Muhammad, pellona nèka ro'om, pellona Nabi Muhammad cekka', padâ bân pellona lakèna sampèyan, yu, cekka', yu. Kèng bâuna laèn. Mon cekka' padâ cekka'. Tèra' bâdânna. Nabi Muhammad nèka bâdânna nèka tèra'. Mangkana, "Wala dhillul lahu bal kana nura." Nabi Muhammad nèka tadâ' jâng-bâjângnga. Mè' tadâ' jâng-bâjângnga. Karna bâdânna Nabi Muhammad nèka tèra', sehingga ketika èteppa'è bi' tèra' sè laèn, tèra'na bâdânna Nabi Muhammad alabân ka tèra' sè laèn, sampè' Nabi Muhammad nèka ta' metto jâng-bâjângan, para rabu. Dhâddhi bânnè biyasa mangkana, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Ya Rabba bil balligh waghfir lana ma madha. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Manossa mon manossana, kèng ta' padâ bân kaulâ ajunan. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Ompama manossa èpadâ'aghi bân bâto, makè Nabi Muhammad padâ bâto. Padâ bâto. Kèng Nabi Muhammad bâto yakut, nè'-kènè' ghâbây sello' 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto beliker. Mon ta' satrek lo' èbelli. Ajâ bânnè 5 juta, pajhu nèng 750. Dhâddhi, makè la padâ bâto, tapè kualitassa ta' padâ. Manossa Nabi Muhammad nèka bânnè malaèkat, para rabu, bânnè malaèkat, manossa biyasa. Anapa Nabi Muhammad nèka mè' manossa? Mè' ta' malaèkat bhâi Nabi Muhammad. Mon malaèkat kan ta' osa bâdâ perang Badar, ta' osa bâdâ perang Khandaq, ta' osa bâdâ perang Tabuk, ta' osa bâdâ perang Uhud. Karna mon Nabi Muhammad nèka malaèkat, apa lagi aperrang? La pas maèlang, cetthok rèng kafir patè'è kabbhi. Kan èngghi. Kan nyaman. Jhâ' sakènga Nabi Muhammad nèka malaèkat, dâri Mekkah ka Madinah ta' osa nompa' onta, suwet dâpa'. Anapa Nabi Muhammad nèka mè' manossa? Polana tojjhuna Rasul nèka onto' ètendhâ bi' kaulâ ajunan. Mon malaèkat sè dhâddhi Rasul, mon Nabi Muhammad nèka malaèkat, dâ' remma rèng nyalabu sè nendhâ'â. Wal malakul ladzi bila abin wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Ayo, dâ' remma sè ètèndhâ'â? Kaulâ bân sampèyan adhâ'âr, malaèkat lo' adhâ'âr, lo' bisa nèndhâ. Kaulâ bân sampèyan asarèn, malaèkat ta' asarèn. Kan malaèkat nèka tadâ' napsona, monoton. Ibadun mukramun, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Adâ' kalèrona, adâ' salana, adâ' napsona. Mangkana malaèkat nèka èberri' tugas bâgiyân sè ngès-marèngès rowa. Ajâgâ kobhurân, Mungkar Nakir, dâ. Èngghi, tokang dhâbu' nyabâ, malaèkat. Mon dhâbu' nyabâ ta' nèng bâgi ka manossa. Kholil Yasin èpanèbu' nyabâ. Wah, sè ghulâ ubing ètorot sè kèr-kèr patè'è kabbhi. Apa kan èngghi? Sè ngodâng torot ghâllu arè kennèng kabin. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Arè Sennèn gara-gara ngampong ka Nabi Muhammad noro' molja. Bulân Molod gara-gara ngampong ka Nabi Muhammad noro' molja. Kehamilan ketika yang dikandungan itu adalah Nabi Muhammad, kehamilan itu istimewa. Kelahiran ketika yang dilahirkan Nabi Muhammad, kelahiran itu tidak wajar. Maka kaulâ bân ajunan samangkèn gara-gara kelahiran itu kita meriahkan, kita adakan acara untuk menunjukkan kebahagiaan. Akantèng dâ' kamoljâ'ân kalahiran ka'dinto, mon arè Sennèn bhâi molja, mon bulân Molod bhâi noro' molja. Kaulâ bân ajunan sè amolodhân bân taon, cang sapa sè ta' moljâ'â, Ka'? Amin. Allah, cengngeng. Ya enjâ' pasemangat, mon è attas semangat è bâbâ noro'aghi kèya, Ka'. È attas la aghujeng dâ' pas è bâbâ malèca'. Bâh. Pon, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a amolodhân kabbhi, èngghi. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè nyapo' kamolodhân taon dâteng. Sadhâjâ sè hadir, mandhâr ta' sèdhâ mon ta' tèghâ nyapo' molodhân taon dâteng. Sadhâjâ sè hadir, mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' tèghâ nyapo' kamolodhân taon dâteng. Nah, baru bulân Rasol. Matè, ko'. Sapa sè ajâwâb matè, jâ? Mangkata kaadâ', Rus. Bulân Rasol mandhâr pagghuna lanjhâng. Dâ' iyâ, pas matè. Pon, jelas, jelas iki. Abu Lahab, bâlina polè. Saya simpulkan, Abu Lahab sè kafir saos gara-gara toman aneng-senneng ka Nabi Muhammad bâkto lahir, dhunnyana èkorbhânnaghi. Nèng sakalèyan, nèka, istimewa. Pas dâ' remma kaulâ bân ajunan sè Islam, kaulâ bân ajunan sè ta' ènyata'aghi calaka. Dhunnya èkorbhânnaghi bânnè sakalèyan, bân molod èkorbhânnaghi, bân molod ètto' èbâdâ'aghi acara. Pas dâ' remma ta' salamedhâ. Amin. Arè Sennèn saos molja gara-gara akantèng ka Nabi Muhammad. Bulân Molod molja akantèng ka Nabi Muhammad. Kehamilan saja istimewa ketika Nabi Muhammad yang dikandungnya. Pas dâ' remma kaulâ bân ajunan sè akantèng ka Nabi Muhammad, ommat Nabi Muhammad, akantèng ka Nabi Muhammad, amolodhân kèng untuk amolja'aghi Nabi Muhammad, nampa'aghi bhungana atè atas lahirnya Nabi Muhammad. Mon arè Sennèn saos istimewa gara-gara ada sangkut paut dengan Nabi Muhammad, maka rèng Nyalabu samangkèn amolodhân, jhâ' kobâtèr jhung salameddhân polè kaulâ bân ajunan. Maka para rabu, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa mempertahankan kebiasaan maulid, ètoronnaghi dâ' ka pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Kèng, tetap saya garis bawahi, molodhân ka'dinto torè jhâ' sampè' aotang, kala' sabiyasa saos. Karena al-mu'ta biqadril mu'ti, pemberian kita tidak diukur dengan barang yang kita berikan, tapi diukur dengan kemampuan kita yang memberi. Bâdâ orèng soghi para rabu, setiap molodhân pas tatangghâna pas èberri'in kulkas dhung-èdhângan. Umpama, umpama, sampè' abi' 500 juta molodhânna, karena kulkas dhung-èdhângan. Kaulâ bân ajunan, bhunten coma bisa arbâ donat, kaulâ bân ajunan amolodhân coma abi' nèng 1 juta. Sè soghi abi' 500 juta. Kacè', kamma bânnya' ghânjhârânna. Mon pèssèna bânnya'an sè 500 juta, kèng mon ghânjhârânna ta' èpangghi para rabu. Tèngghu ghâllu. Mon sè abi' 500 juta andi' pèssè 5 miliar, sementara sè abi' 1 juta andi' pèssè nèng 2 juta, bânnya'an sè donat ghânjhârânna para rabu. Èngghi, al-mu'ta biqadril mu'ti, èokor kamampowanna abâ'. Sampèyan sè abi' 1 juta, andi' pèssè 2 juta kabbhina, berarti kan saparo dhunnya sè èbâghi rèng. Sementara sè abi' 500 juta, andi' pèssè 5 miliar, kan nèng 5 persenna karo nèka, nèng 10 persennya. Dhâddhi, masalah ghânjhârân ta' padâ bân sè paddhâng katèngal nèka, ta' padâ. Mangkana ghulâ bân ajunan tèghâl jhâ' jâ-ngajâ ngokor kamampuan. Pola mampu èparajâ, parajâ, ta' mampu, padâ. Karna kaulâ bân ajunan ta' èokor dâri sè paddhâng katèngal, tapè kamampuan ghulâ bân sampèyan bâng-sèbâng. Sè pentèng la amolod. Jhâ' sampè' jâ-ngajâ atang-taotang, ma'lè kaulâ bân ajunan bânnè coma è akhèrat sè salamet, makè è dhunnya ta' rowet. Nah, kan la ngartè, mon ngartè, molè. Hah? Èngghi, lanjut ka terra' ghulâ. Napa? Napa? Ghulâ mangkèn insaf. Ta' laghi. Aku anak baik-baik. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, bhunten ghulâ nyo'on èdhi meninggalkan tempat terlebih dahulu karena ghi' ngallèya. Ma'lè padâ tekka hajhât. Nè' sakonè' èdhâng, yâ lo' sakonè' sajjhâm. Sajjhâm. Ayo korang ngonjhâng dhibi', sapa? Ngampong ka Abah Husni apa hero patotong dinna' rè. Jeng, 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 jhâ' rèngan ghi' buru asar, ghi' keluar dâri Dungkè' para rabu. Bânnè kèng ta' lesso, pagi ghellâ' dâri Palèngghiyân ka Dungdung Sampang, dâpa' ka Dungkè' pokol 2.30, keluar 4.30, wa kanto. Ghellâ' ka compo' dâpa' 3.30 ghulâ. Bânnè kèng ta' lesso, lesso kèng èjâ-kajâ, pong tempona bâdâ ngonjhâng. Polana ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an ghâdhi. Nyo'on sapora manabi bâdâ sè ta' parjhughâ, manabi bâdâ sè kalèro, kakalèrowan, kata'parjhughâ'ân, kata'pantessan dâri sè èsampayaghi murni ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân pribadi, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Nyo'on sapora, sampèyan ghâjâ' bhâghellâ' tèngghi. Kèng pos-ngapos sampèyan ma'lè ta' ngantok. Karna mangkèn nèka mon pas apidato, Pak, rèpot mangkèn nèka. Apidato sambi aghâjâ' nga' ghulâ nèka. Pas èghâbâlâ nga' Syukur bi' orèng. Apidato ghulâ pas sambi alagu lebur, èko. Enga', enga' Bruddin nèko. Nah, coba ghulâ pas apidato pas serius. Ca' aghâjâ' sakalè la, Pak. Naraka jahannam. Ghu ta' èlang ghâlâtong orèng. Mè' molè bi', pocong anyar dâpa' la èobbhâr, èko. Apa kakè, Gus? Atokar, Gus. Mana tokar deh, nak, Gus? Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.